Khlem da khoh pyrtuid ya waroh. Sñiaw ngo o ya ka jingem ka yong phi ynne ka sngi. Bad da ka jingem ka yong phi ynne ka sngi, tip iwa kani ka program ka yong i u man ko kawa jop. Tæ heini i por pdiang sñiawbha i ya u Ma Kyrmen wa man kam u minister hapoh yong kani ka sorkar Meghalaya kattæ, wa man leh u local MLA yong i, da ka jingyarap ka yong o da ye i pynyoh ya kani ka madan. Kyrpad ya ki khynnah khynroo neibynta wow e ya u syntu ya u sir yong i. Kyrpad ya u Jim wa man u working president wow pyndeng ya uni u search. Mister Jim. Sñiawbha i ye mynta thap kti ma. Sñiawbha i thap kti. Tæ ynne ka sngi ka 12 tarik u January 2023, da wai ya kani ka madan ka yong i. To ni thap kti waroh ka khynnah khynroo yong kani ka district. Kani toh katæ kawa da ong ya phi ynne, it's a realization of a dream. Ya ko wi yow DC ar tylli ball. Let them be the first person to kick the ball in this very playground. Pa ye wa start thap goal. One for Ma Kyrmen and one for our respective district commissioner.